Fundacion Lanta Papiamento ta traha den tur aspecto pa yuda engrandece nos idioma. No ta tur caminda ta scucha Papiamento, esaki ta haci nos pa hopi apart cu otro isla cu ya ta domina Ingles, Spaño of Hulandes. Banda di esaki Papiamento ta un idioma, anto e ta bunita pa scucha tambe. Importante ta pa nos generacion sa ki balor nan propio idioma tin y con nan por sigui haci e idioma mas grandi. Fundacion Lanta Papiamento ta organisa e gran Dictado Nacional di Papiamento na EPI e aña aki. E fundacion a cuminsa prepara tur esnan cu kier participa, pero ainda tin algun espacio cu e hoben of mayor por bin forma parti di e evento importante di nos idioma. Fundacion Lanta Papiamento ta encurasha cada mayor pa nan encurasha nan yunan pa participa of bin mira locual cu e Gran Dictado Nacional di Papiamento ta encera. Nos a cuminsa ya caba duna lesnan den priva y seguramente tin ya caba algun informacion cu nos ta pone via nos Facebook. Caminda cu bo sa e reglanan di skirbi, cu bo por mira kico bo tin cu tene cuenta cune y pa bo pa bo paciele den e forma mas miho cu ta posibel. Esena ta cu nos ta contento di por ta asina leu atrobe, nos ta purba tur aña di haciele den october y awor aki a yega asina leu caminda cu nos ta ey bek na oktober pa invita e pueblo di Aruba na e gran diktado. E tur aña nos ta haya hopi interes y mas y mas nos ta hayando interes caminda hobennan kier participa y pa es motibo nos ta pone dos categoria e aña aki, un pa e hoben y un pa esunnan mas avansa. Participacion na un evento asina importante ta hopi educativo tanto pa e mucha, hoben y adulto cu ta participa of cu ta presencia e evento den un forma di apoyo pa esnan cu si ta participa e aña aki. Cu un sonrisa tur persona por forma parti di e gran dictado na Papiamento y pasa un dia educativo y placentero cu bo famia of conocirnan. Participacion ta gratis, un sonrisa. Solamente si bo tin cu inscribi, bo tin cu manda bo datosnan personal, nomber, numero di telefon y edad na e email adres fundacion.lanta.papiamento@gmail.com. Manda esaki awe mes, tuma e chance aki pasobra Papiamento ta di nos, anos tin cu sigui cu nele. Evento ta tuma lugar dia 23 di october proximo pa 7 or di anochi. Pa mas informacion por manda un email na fundacion.lanta.papiamento@gmail.com. Tambe ta pidi pa tur esnan cu kier participa pa yega 6 or y media exacto pa asina evento por cuminsa na ora.